Мазылгавтозь весе ошось, ков иля кая вановт, Мизолкстнэде пешкедсь ушось, ловось кутмори лавтовт. Эрьванть седейсэ кемема, од иесь уцяскакс пры, Кази кенярксов арсемат, каштанкс таштонть ваксс ары. Шумбра валске ды кенярксов мельть арсетяно весе ваныцянок туртов минь, Сияжар редакциянь важодицятне. Течи нолдавксонок минь алтасынек сех учовиця покшчинтень, Од иентень. Коень коряс ацамковонь прядовомсто весе вейсэндявкстнэ ванкшныть иень цётавкстнэнь. Эрзянь ды мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксось ютавтсь покш келейгавтозь промкс, конасонть ванкшнозельть зярыя кевкстемат. Весемеде домкасто Пётр Капков. Саранск ошсо ютась Мокшэрзянь народ межрегиональной общественной организациянть исполнительной комитетэнть пуромксось, косо ульсть властень представительтне и Россиянь регионтнэнь эзда исполкомось увсихне. Теде башка серьгедевтильть учёнойть, вузонь преподавательть, учительть, эстетической центрань, эйдень садикень воспитательть, культурань работникть. Заседаниянть чинь повесткасо кизэвкстэ афламоль, но сынь эрявсть ваномс кизэть пестэ, исполкомонть мекельденть пуромкссонзо, штобу теемс итогт мартстонть тевтненде, путомс од задачат сай кизэнде. Ламо одсо мероприятият ютасть тенесак вузтнэсэ, университетсэ, монь филологической факультетсэ, национальной, конат связаны институт, педагогической институтсо, школатнесэ, Дом культуры, библиотекатнесэ. То есть национальной эрявсь моли, эрий, эрий пек активность, вот, и тевть улить, тевть улить, тевть ламо. Но главное дивсь се, что минь республикасонок несак ламо народт, конат эрить ялгакшистов кевкень марто. Вот. Ну и, конечно, васенце, чтобы этнокультурной тевтне и кельс тонавтневель, тень тоже ульсь кортамат каржа. Ну, вот, и отдельная тема. Вот. Но арсян, что такалфтомо пек пребалат, тяса тоже пекаш. Межрегиональная общественная организация кирди кеме соткст Россиянь национальной политика тевень ветеманс. Федеральной и региональной уровеньсэ властень органтнэнь марто. Кеме соткст кирди республикань администрациянть, госсобраниянть, образованиянь, культурань, национальной политикань, туризмань и архивной тевень министерстватнень марто. Конат фелу лездыть эрь-кодамо кизэвкстнэнь пешкедемасо. Весе тевтне конат теить, теке листяне ванны сынст лангс вейкетьстэ. И проблема не сулит, тоже вейкеть. И не ведь весе проблемы не можно аламошка стамбаркинке сынст теемс, зярдо улеме кармить ломанть, конатнень седеест сэреди. Эсест раськест кувалт. Всех встречу председателей прявтонть Госсобраниянь Владимир Васильевич Чиберкинэнь пельде, весе депутаттнэнь пельде, тыненк покш шумбрачить и сюкпря те тевенть кис, мезть тынь тейдядо. Межрегиональной общественной организациянь оцюнесь Юрий Мишанин эсь отчетной докладсонзо лоткась местной отделениятнень роботаст лангс. Сынь улить республикань районсо, а же шабрань областнень и республикатнесэ. Косо марса эрить мокшотне или эрзятне. Пыцтай эри аймаксо панжсть национальной культурной центрат, автономият. Ломантне пуромкшнить марса, ютавтнить эрь-кодамо илат. В этом году у нас стало открытие Дома дружбы народов при поддержке Мордовского культурного центра. У нас вот появилось свое собственное так, помещение, где представлены каждые национальные культурные центры. Далее мы посвятили «Волга. Возвращение к истокам». Это тоже один из крупнейших фестивалей в Тольятти проводили в Зольном, посвящен тоже национально-культурным традициям города Тольятти и Самары. Теаддень кизэсь козель ав келацинила марто. Конат содавтсть мокшэрзянь содавт учёнойтнень, писательтнень, Октябрьской революциянть, легендарный летчик Михаил Девятаевонь юбилейтнень марто. Межрегиональной общественной организация сисонь исполкомокс, аштесь юкставь кево кила. Ульсть кода минсень республикань районтнэнь, а же ширесэ эри мокшэрзятнень марто марса. Лездасть ютавтнемс сембе мероприятиятнень. Но и главной кизэвкс организациянть исполкомонть роботасо, кода ванстомс эрьваства мокшэрзянь кельтнень, культуранть, койтнень обуцятнень. Кепедьксэнде Чувашской республикань Алатырской и Порецкой районсо эрить эрзят. Вся школатнесэ тонавтневи кельс. 18 лет я занимаюсь преподаванием родного языка, учу, знакомлю учеников с его красотой и поэтичностью. Мои искренние желания превратить в уроки душевной радости и отдыха для наших детей. При обучении мы, конечно, учителя, сталкиваемся с разными трудностями, но преодолеваем их. И чтобы привлечь детей к своему уроку, я с первых лет работы в школе стала искать, придумывать игры дидактические, настенные, настольные, индивидуальные, коллективные. Сембе содасазь, кодамо стака ульни тевсь ветемс мокшень эрзянь кельтне школасо. Ийтнень тонавтнемасо веши ламо содамочи учитель тезда. Течинь чить республикань сембе рузонь школатнесэ ветявить кавтське кельтне. Эсь мельс коря тетятне алятне кочксесазь эрявикст. Сай кизэть МАР-со властнень марто арсевсь ютавтомс Инцеберь мокшень эрзянь кабинетс пелькстамат. Штобу лацькас анокламс сонь, эряви кочкамс ламо содый ломанть кельтнень и литературанть колга, вузонь преподавательть и учительть. Задачась конкурсть эряви неемс ролензэ кабинет рузонь, мокшонь эрзянь кель тонавтнемасо. Минь содасызь, чтобы кабинет улель тиф ладс рядс, а эрявить тосо повнемс нуряпт, карть, а эрявить пракстат тос кандомс, тосо должен улемс литература методической, рузонь кабинетнэнь коряс хоть ванозь. Эряви методическая литература, кельть и литература тонавтнеманть коряс. Эряви самай цеберь учебник невтемс. И цеберь планонзо учитель, кода сон тонавтни, кода сон тень максы ийтненде. Кельтнень тонавтнеманть колга кизэвкстнэ кепсевить мокшэрзянь народ эрь-кодамо оцю пуромкстнэсэ. Тень ширди республикасо, ды и Россиянь кой-кона лия аймактнесэ ТИФ-ав крыжа, но теемс нинге сядо ламо. Национальное движение те састь ламо ломань, конат ансяк кельсэ сембе мокшэрзятне, но и тонадсть эрямо лия нациянь ломантнень марто. Содсамексэнь историяст, койтнень, обуцяст. Школасо кельтнень тонавтнеманть колга ламо кортась образованиянь министрась. Каждый ребенок имеет право изучать свой родной язык, какой бы он ни был. Кто-то изучает эрзянский, кто-то татарский, кто-то мокшанский, кто-то русский язык изучает как свой родной язык. И в выступлении президента страны не было сказано, чтобы, потому что именно после этого выступления начали, что теперь не будем изучать родные языки, что теперь закрыта дверь для родных языков. Наоборот, сегодня появилась возможность вот в этой предметной области изучать каждому свой родной язык. Эрьвастова тевтнень ладс ветямонзо межрегиональной организация ламот сувсихне казсть почетной грамотасо, благодарностьсэ и питней казнесэ. И мекеле кемекстави исполкомонть роботанть коряс 298 кизэнь планс. В плане работы исполкома обозначены мероприятия по утвержденной республиканской программе «Мордовия мастеровая». Учтены также мероприятия этнокультурного характера в регионах с компактным проживанием мордовского населения. Всего в основном плане наших мероприятий на 2018 год 45 позиций. Но я думаю, что вот и ваши предложения, ваши замечания мы учтем при доработке вот нашего плана основных мероприятий. Сай кизэть странасонть ютавтовить кавто оцю событият. Президентэнь кочкамотне и футболонть коряс мирэнь чемпионатось. Кона карми и Саранск ошсо. Сяс Россиянь сембе мокшэрзятне, народ общественной организациянь исполкомонь сувсихне, маладыть ответственностень марязь. И мель вельде пешкедсазь сембе арсевть. Весе ломантненень, конатне тесэ эрить, од иестэнть, кувака, келей, ды валдо ки. Эйкакштненень, чтобы те тевесь улить тедеде, тона иестэнть седе ламо ещё теемс. А конатне покштнень, седе ламо теемс минек республикантень, чтобы эрямось седе улевель паро, валдо и кувака. Од ие марто. Эсень пельде, образования министерстванть пельде, минек тонавтыцятнень ды тонавтницятнень пельде, кучтанок весень седейшкавань лембе поздоровт, кадовольть весе асатыксэнек, седейризксэнек, чтобы од иес совавлинек од вий марто, Од мель марто, од арсема марто, чтобы омбо сыця иестэ седеяк гайтевстэ гайгевель минек эрзянь мокшонь келенек, минек раськень моронок. Секс што сыця иестэнть ламо инжеть кармить минек республикасо, и кадык весе конатне кармить минек республикасто туеме инжетне, улевель мелест мекев и а вераз самс минек республикас, чтобы марямс минек гайтев моронок, чтобы улевельть малавикс, малавиксэкс минек национальной культурань марто. Од ие марто, ялгат! Сезне чын күңелдән Яңа ел белән! Яңа елда бәхет һәм сәламәтлек телибез. Бу ел узсын сездә яхшы. Од ие марто весенень шумбрачи, ламо уцяска ды покш кеняркс! Од ие марто! Арсян уцяска, кеняркс, покш вечкема, валдо мельть ды паро тевть. Уледе шумбрат, од ие марто! Ванстомс эрзянь келенть раськень эрямопингенть, кезэрень койтнень, валтнэнь тонавтнезь. Истямо лувсо важодить Саран ошонь нилеце номер лицейсэ. 2075 иень топавтовкстнэде ды важодема неявикс цётавкстнэде Ольга Черновань сюжетсэ. Истямо эрси аволь сеедьстэ. Вейке таргонь перть кавто покш изнявкст кавонест сынь сюлмазь эрзянь келень тонавтнеманть ды тонавтоманть марто. Ледстясынек васенцесь тиринь ды рузонь кельтнень тонавтыцятнень ютксо весе Россиянь мастер-классо Сиянь толга гран-принь саемась. Омбоцесь Казаньсэ ютавтозь научно-практической конференциянь ды Россиянь раськетнень кельтнесэ тонавтницятнень ловномань пелькстамосо васенце таркас лисемась. Эрзянь кельсэ тонавтыцясь Александр Учеваткин омбоцеде ульнесь тонавтницянзо марто Татарстанонь прявтошсо ютавтовиця пелькстамосонть. Тешксты, конференциясь ды эйкакшонь ловноматне мельстуицят ды пек лезэвть. Важодемань вешеманзо ансяк тиринь кельсэ, весе эйкакштне, кить парсте маштыть, кить паряк аволь пек парсте маштыть, сынь анокстыть те конференциянтень и бажить невтемс эсест мезе сынь тейсть, кодамо исследования тейсть. И теке марто сынь анокстыть тиринь кельсэ кортамо. Вастневсть кить берянстэ Татарстанонь аволь пек парсте. Сынь анокстыть, и те вана анокстамось те конференцияс улемась, сон максы сыненст содамочить и эйкакштнень кирвазить кодамо-бути толост седе тов эрзянь келенть тонавтнемс. Минек секциясь ульнесь кемень важодемат, малав минек эрзя-мокшонь секциясь. И секскак тосо кона-кона эйкакштне, ну, ансяк снартнить тонавтнеме эрзянь келенть, секскак сыненст стака. И минек жюринть ульнесь истямо путовксонок неть вана эйкакштнень, конатне бажить невтемс эрзянь келенть и снартнить невтемс важодема, кодамо сыненст седе тов улель мель, ёжо седе тов важодемс тень лангсо. И секскак кевкстематне ульнесть мельспаронь. Жюрисэ ульнесть сынсь тонавтыцятне, кода мерить, весе тонавтыцятне, и секскак весе тонавтыцятне минь истямо путынек икеленек ве ёндо конференциянь вешематнень коряс ёвтынек, мезе вадрялгавтомс, мезе вечкевсь, мезе седе парсте теемс. Или ёндо минь арсинек эрьва эйкакшонть а коламс ёжонзо, а седе максомс ёжо седе тов важодемантень. Юрий Ломшин кевейкее классонь тонавтницясь пелькстамосонть ульнесь омбоцеде, ды тагояк велявтсь васенце степенень лауреатонь диплом марто. Мон бажан ёвтамс сюкпря монь аванень, Ломшина Елена Николаевнань. Сонзэ пельстэ монень ютась вечкема эрзянь кельстэ. Вот. Мон содан эрзянь кельс уже кода мон ульнинь эйкакш, мон монь деревнянь Дубинка районсо по Димовсто. Вот. И зярдо мон якинь тов, мон кортан эрзянь кельсэ. Пелькстамонь кавксо секциява тиринь кельсэ важодематнень идемась ютась вейке чинь перть. Эрявсь кадомс талноматнень ды путомс весе вийтнень прявт тевентень, ледстни тонавтницясь. Важодемань темась эрзянь кельсэ орматнень невтиця лемест. Сынь кочказельть ниле иеде теде икеле этнографиянь экспедициянь пингстэ, кона ютавтозель финнэнь-угрань раськень научно-исследовательской лабораториясо ветятнень арсемаст коряс, омбо масторонь содыйтнень марто вейсэ. Важодемасо улить истямо орма невтиця валтнэ, например, апаро орма, амаштовикс орма или покш орма, те рузонь кельсэ рак, или, например, аванькс орма, те инфекционное заболевание, и вот седе тов. Сокоргадома, те рузонь кельсэ слепота. Вот, или покш сук ёнов молиця сукор песэ касовкс, те рузонь кельсэ аппендицит. Пек сеть тевс нолдавить кортамотне, то есть заговоры. Вот, например, эждемат привороты, кельмевтемат отвороты, озномат, или молитва или мольба. Вот. Улить еще сюдома, то есть проклятие. Вот, и пек ламо истямо валт. Весе ютась те ламо профилень, ламо келень гимназиясо. Рузокс ёвтасть многопрофильной полилингвальной гимназия, васенце ие важоди сон Татарстансо. И те гимназиянтень соват сеске марят ёжо, ламо раськень ёжо, и секскак сон лемезэ ламо келень. Паро улевельдяк минек истямо ламо келень гимназия. Те мон арсян пек покш тев, и эйкакштне, тонавтыцятне, жюритне весе сцена лангсо кортасть и рузонь кельсэ, кортасть эсь тиринь кельсэ, и истямо лембе ёжо ульнесь. Вот вана, вана косо алкукс чачи, вана раськенек ютксо чарькодема, раськенек ютксо ялгаксчи, вана истят алкуксонь, кода меремс, тевсэ алкуксонь вейсэндямо юты. Пелькстамонь коряс нолдазь пусмот, конатнес совавтозь тонавтницятнень пелькстыцятнень важодемань статьяст. Ёвтама Юрий Ломшинэнь сындест уш кавто. Весенень бажан ёвтамс од ие марто, арсян тынянк шумбрачи и илядо стувто эрзянь келесь. Вечкевикс ялгат, вечкевикс эрзят, лия раськень ломанть, весе паро, валдо ойме ломантнень мон арсян од иестэ улемс икелев молицякс, улемс шумбракс эрьва мейсэ, и превсэ, и оймесэ, арсемасо. Вечкеде эсенк келенк, вечкеде эсенк раськенк, кадык тынк кудосо, кудораськесэ весе лембесь, конань тынь тейдядо лия ломантненень, кеменьксть велявты эсенк кудос. Уледе шумбрат, и кастодо эрзянь кель, кастодо эрзянь раське. Yangi yil bilan tabriklayman. Sizlarga baxt saodat, sog'lik, farovonlik va barcha xohish istaklaringizni ro'yobga chiqishini tilayman. Од ие марто тонавтницятненень ламо вийть, шумбрачи ды паро ялгат. Яңа елман сезне елмаеп каршы һәр көнне алыгыз. Саулыклы булыгыз, бәхет нуры беркайчан китмәсен. Прядовиця иесь ульнесь пек сюпав культурасо эрьва кодамо мероприятиятнесэ. Сонськак министерствась васты одонть полавтозь лем марто. Улиця ведомстватнеде башка умарьковсто саезь ней сон топавты архивень тевтненьгак. Теке марто прявт путовксозо а ёмавтнемс республикасонок улиця раськетнень ютксо ояксчинь сюлмавоматнень. Вместе дружная семья Мордовия Республикань национально-культурной вейсэндявксонь форумонь ютавтомась од иеденть икеле теевсь паро коекс. Эрьгелема чисэнть вейсэндявкстнэ яволявтсть те иень перть топавтозь тевтнеде ды тейсть аравтлув сы иентень. Елена Полшкова анок ёвтнемс фестивальденть. Мордовия Республикань раськетнень ды конфессиятнень ютксо гармонизациядо государственной программась анокстазель кувака шкас. Сонзэ прявт тевтнень эйстэ вейкесь республикасонок эриця раськетнень ютксо ояксчинь сюлмавомадо зярыя мероприятият. Форумось ютавтови ламо иень перть ды умок теевсь покшчикс, конань вечксызь эрьва кодамо раськень ломантне. Он объединяет вот в завершающем этапе, объединяет все национальности, все национальные общественные организации и дает понимание, как, так сказать, мы в течение года взаимодействовали по решению задач, связанных с гармонизацией межнациональных отношений, формировании гражданина России. И сегодня, вот, может быть, форма выбрана, она немножко другая, чем в прошлом году. Тогда мы организовывали застолье, сегодня вот мы выбрали театр. Я думаю, что из года в год менять формы, это тоже привлекает внимание всех. Насколько, ну, часто мы эти вещи делаем, мы делаем это постоянно и на такой основе, в общем-то, эпизодичной основе, когда есть время, есть необходимость. Сегодня необходимость в том, что год завершился. Сегодня необходимость Новый год. И мы подводим итоги, благодарим за мир и согласие, которые, в общем-то, руками этих общественных организаций, органов государственной власти, муниципальных организаций, объединений, они дают возможность нам жить в мире и согласии. И если это так, то каждый год мы это должны делать, но форм выбирать немножечко, так сказать, интересные такие, чтобы люди тянулись к новому, к новшеству и к какой-то изюминке. Истямо покшчисэ раськетне сюпалгадыть, кармить содамо лия раськень койтнеде. Форумонть свалшкань инжекс эрсить лия региононь эрзя-мокшонь вейсэндявксонь прявтнэ. Сынь эсь сельмсэ несызь, кодамо сюпав тиринь ёнксонок, кодамо мелень саиця покшчи анокстакшныть Мордовиясо ояксчисэ эриця раськетне. Республикасонок важодить раськень зярыя общественной вейсэндявкст, саемга Азербайджанонь конгрессэсь панжозель вете иеде теде икеле. Ды нурька шкань перть те раськень койтнеде кармасть содамо лия раськетнеяк. Мы помогаем, скажем, тем людям, которые, вот как я, родился тут, Понять, перенять обычаи, культуру моего народа. А кто, скажем так, родился, ну, точнее, приехал сюда, чтобы они, скажем так, поняли, почувствовали всю культуру России, культуру народов Мордовии. Вот мы, наверное, занимаемся как раз-таки наращиваем взаимоотношения между народами. Но не может сказать, ну, я не могу сказать только, что вот мы работаем только с нашим народом. То есть со всеми вместе. Разницы нету, как отмечается Новый год у нас тут в России и в Азербайджане. Потому что я был в Азербайджане, там практически так же. Все то же самое, там тоже предпраздничное настроение, суета 31 числа. То же самое. То есть разницы такой прям колоссальной нету. Общее количество это где-то в районе 713 человек. Это не в городе Саранск, а в целом в Республике Мордовия. А где-то активных членов Всероссийского азербайджанского конгресса, ну, насчитывается в районе 30-40 человек, которые готовы по любому зову, по любому звонку прийти, показать свою культуру, рассказать, что необходимо. Сценанть лангсто гайгсть тиринь раськень морот, эрзянь, мокшонь, татаронь ды ламо лия кельтнесэ. А мазый тюсонь оршамопельтнесэ ванстовить раськень койтне. Я хотел поздравить прежде всего руководителей общественных формирований за то, что они оказывают содействие в решении вопроса, связанных с гармонизацией межнациональных отношений. Регион республика занимает лидирующие позиции в Приволжском федеральном округе в части, значит, взаимоотношений между национальностями. Это говорит о том, что мы правильно выстраиваем политику между общественным сектором, внутри общественных секторов, в отношении государства общественного сектора, и это дает свой положительный результат. Чтобы мир и согласие в следующем году присутствовал, потому что это дает нам возможность на долгие-долгие годы жить не просто в согласии, но и в здоровом состоянии, в здоровом обществе. Новый, новый день, он у порог, счастье, радость. Од иентень алтазь нолдавкс анокстынек минь, Россиянь финнэнь-угрань регионтнэстэ коллеганок марто. Инескеть, мельспаросо тердтядызь ваномо. Среди великолепных качеств любого языка есть одно совершенно удивительное и малозаметное. Оно состоит в том, что по своему звучанию он настолько разнообразен, что заключает в себе звучание почти всех языков мира. Родной язык есть исповедь народа, его душа и быт, сказал мудрец. Виджаоланы, Серве, Чечбуреш, Шумбрат, Салам Лиже, Пащаолан, Вущавула, здравствуйте. В эфире телевизионный журнал «Финно-Угорский мир». Незаметно пролетел еще один год. И сегодня от имени представителей наших сородичей прозвучат новогодние поздравления на родных языках. Также смотрите в нашей программе. Сказочные герои на родине Толбабая. В Удмуртии прошел фестиваль, вошедший в десятку лучших в России. Морозец Паккани вырос и помолодел. О тайне превращения и будущих планах карельского Деда Мороза. Уий – республиканский праздник для талантливых детей Марий Эл. Новый год – это время волшебства, счастья и подарков. Людмила и Софья Лаумшины из Мордовии свои презенты уже подготовили. В десятку лучших в России вошел фестиваль «Сказочные герои на родине Толбабая». Встречи различных сказочных персонажей со всей страны на Удмуртской земле проходят уже шестой раз. В этом году Удмуртский Дед Мороз снова удивил гостей. В гости Толбабаю наведалась и наш корреспондент Анастасия Петрова из Ижевска. Дорогой Тол-Бабай, меня зовут Русских Александр Николаевич. Я учусь хорошо, на 5, 4 и 3. Мою маму зовут Русских Надежда Николаевна. Я бы к вам в гости захотел приехать, но я занимаюсь спортом, катаюсь на лыжах и учусь в 3 классе. И подобных писем тысячи. Чем морознее погода за окном, тем жарче пора в усадьбе Толбабая удмуртского Деда Мороза. Разные конверты и с рисунками, и без, покупные и хендмейд летят на почту Бабая круглый год. В преддверии Нового года их особенно много. Пишут не только ребята из республики, но и соседних регионов. А вот, кстати, письмо из Уэльса. Оказалось, мама мальчика из Удмуртии и вместе с сыном передает родине привет. У нас есть и свой электронный адрес, куда приходит тоже много писем. Есть и своя официальная почта. Как ни странно, друзья, но отправляют обычно письма через почту, потому что в этом есть что-то сказочное, правда? Сидишь, пишешь вместе с мамой, с папой, придумываешь, какой же подарок тебе хочется, потом запечатываешь и бросаешь в ящик. Пожелания разные, не только гаджеты с конструкторами. Есть просьбы просто о здоровье и радости в семье. К слову, и сам зимний волшебник в это время без подарков не остается. Уже шестой раз в начале декабря к нему приезжали сказочные герои со всей страны. И впервые Толбабай встречал гостей с удмуртской снегурочкой Лымыныл. До этого она жила в первой резиденции Бабая в деревне Титова. А чтобы там дом не оставался пустым, мы с помощниками остались там встречать гостей. Ну а в этом году, по просьбе, так сказать, всех наших ребяток, девчонок, мальчишек и даже взрослых, мы встречаем гостей вместе с Толбабаем. Я в доме буду встречать всех гостей, а дедушка на сцене с основными персонажами. Фестиваль сказочных героев на родине Толбабая признали одним из лучших в стране. Он вошел в десятку лидеров. В этом году его отмечали 2 дня в Ижевске и Шаркане, потому особенно много работали над интерьером. Решили оставить жизнерадостных снеговиков, они живут здесь уже несколько лет. Сани, обновили трон, соорудили люстры из елочных игрушек. А еще в усадьбе появились 4 ели. Каждая символизирует определенное время года и в зависимости от сезона занимает главное место на подиуме. А главная елка настоящая, конечно же, красуется во дворе усадьбы. Традиционно здесь раньше всех зажгли новогодние огни в день фестиваля 9 декабря. Почетное задание доверили, разумеется, главному российскому Деду Морозу. 1, 2, 3, елочка, гори! Ну а другие гости его поддерживали и щедро делились новогодними поздравлениями. Тервих брига, тервих тюта, минолан паккайны, минаэлен ануксан линнас. Здравствуйте, люди добрые, здравствуйте, ребятки. Я карельский морозец Паккайны, сын купеческий и сам купец, радушный хозяин зимнего фестиваля Алонские игры Дедов Мороза приветствует вас. Самый кадрле дуслар. Я, татарский Дед Мороз Кыш-Бабай, приехал к вам вместе со своей дочкой Каркызы. И от всей души мы хотим поздравить вас с наступающим Новым годом. Яна! Ян! Берен! Я Мастарава, мать земли эрзянской, пришла поздравить вас. Ну и, конечно, от души вам пожелать шумбра, пару, чи. А это Якшамаася, который хочет, чтобы вы жили в здравии, в согласии и как всегда, чтобы у вас было позитивное настроение. Итак, Бастом Мазанок. С Новым годом! От и Марту! Дорогие мои друзья, от малой до великой, это я, главный зимний волшебник, российский Дед Мороз, всю Удмуртию поздравляю с Новым годом! Всем вам счастья, здоровья, благополучия и удачи, чтоб на все начинания у вас сил хватало, желания исполнились, мечты сбылись. С Новым годом! Ваншул мыштым, дечкалашко ванфину горкалы кёсты, вылярын. Вылярын сижишко, югыт шунды, чеч малпан йоз, выль проект йоз, трос калык ми бордымет гердяшкос, мед кылмы ажинскос, бордышки шпинал йос мы, замоз финугор йос медлозы. Амны нилыте нганасана, нилынгири аракара, ниногора нганасана, бандика нилынгы, нингири дяри, нингири жамта, нёча бамча, бандика нилынгы, аракараману, бандика, тока инга, тачи аптын ngу кага инга, нилынгири, нинга бадячи алгакуинга, нилынгири аникаману. Rakkaat ystävät, toivotan teille paljon onnea ja terveyttä ja haluan, että me olisimme yhteinen kansa meidän Isossa maassa Venäjällä, mutta jokaisella jäisi oma kulttuuri ja oma kieli. Новый год шагает по планете. Вырос и помолодел. Карельский морозец Паккайне преобразился волшебным образом. Это отметили и его земляки, олончане, и сказочный герой в Великом Устюге, откуда он недавно вернулся. О тайне превращения и будущих планах Паккайне в материале Влады Даниловой из Петрозаводска. Пожалуйста, зайди и ко мне домой и принеси какой-нибудь особенный подарок. Эта стопка детских писем накопилась за время недолгого отсутствия. Карельский морозец Паккайне ночью вернулся из сказочной столицы России, Великого Устюга, с дня рождения главного Деда Мороза страны и привез от него новогодний гостинец. Мы привезли снег, а Дедушки Морозы. Теперь самое главное – прочитать все письма. Малыши посылают их Паккайне со всей России, даже из-за границы. Конверты в его резиденцию Олонецкий купеческий двор идут из Норвегии, Финляндии, Испании, Англии и даже Колумбии. Просьбы в них самые неожиданные. Вот, например, от мальчика из мурманских Апатит. Можно мне попросить на Новый год снегоуборочную машину с Новым годом и Рождеством. С любовью, Кирилл Петров. Снегоуборочная машина. Никогда еще такого не задавали. Отвечает Паккайне каждому, а пока пишет, весело напевает. Энергии ему не занимать. За последние месяцы он, к удивлению всех, волшебным образом помолодел. Стал шире в плечах и даже выше ростом. Всего лишь здоровый образ жизни. Купание в проруби, поливание холодной водой. Но есть и волшебство. Есть у меня волшебное зеркальце, которое, если посмотришь, то сразу же помолодеешь. Помолодевший Паккайне стал еще веселее и задиристее. К тому же нашел себе подружку, карельскую снегурочку Луминайне. Теперь они вместе морозят школьникам носы и щеки, пляшут и озорничают. Луминайне тоже ездила в Великий Устюг. И себя показать, и, главное, за Паккайне присмотреть. Его как увидели, говорят, ну ничего себе, Паккайне, ты как за год-то изменился. Молодой, озорной. Девки уведут. Да, ой, отгоняла чуть ли не метлой там, господи. То тут, то там. У самого Паккайне после поездки в Великий Устюг большие планы. Ими он уже делится с ребятами, которые ему пишут письма и задают вопросы. Вот меня спрашивают о космосе, а я отвечаю. Надо устанавливать межгалактические связи со всеми Дедушками Морозами. Их всех Паккайне намерен позвать на Олонецкие игры Дедов Морозов. Они проводятся ежегодно в декабре. А еще карельский морозец задумал открыть в Олонце школу танцев Паккайне и учить всех хореографии. Идея подхвачена, и уже нашлось немало желающих заниматься. Влада Данилова, Игорь Истратьев, Илья Рычков, Вести Карелия, Олонец. Специально для тележурнала «Финно-Угорский мир». Hyvät heimoveljet, suomalaisugrilaiset, olkoa tervehen, hyväsvoivat, lekkehel, anna Jumal teille valdoa tai henkille hoivua, kestää eteenpäin. Terve kaikille Finno-Ugran rauhan narodalla. Ennen uutta vuotta kumpani tulo, joka jo Jegomien talo. Tahan sanoa teille kaikilla, чтобы uusi teille olisi hyvä terve. Чтобы teille kaikki hyvin olisi koissa, чтобы teille olisi joka hyvällä ruoada, kumpani oli hyvin maksatma. Чтобы kaikki jyryt ja kaikki suuret ahavat proittaisi ympäri teitä ja mimo teitä. Чтобы kaikki olisi hyvin teillä, teidän perheissä, teidän lapsilla, чтобы terveet oltaisiin teidän rottilat. Kaikki teille hyviä uusi vuosi. Kallis soome-ugri rahvas, heimurahva, ma soovin teile hyvää vahtsest aastaka, hyvää joulu, hyvää kõike peopidamisi, jõudu, tervist, kõike, kõike kõige paremat, mida taht inimene. Новый год – это время волшебства, счастья и радости, улыбок и исполнения желаний. И, конечно же, подарков. Людмила и Софья Ламшины из Мордовии презенты уже подготовили. Секретами изготовления новогодней игрушки они поделятся с нами. Шумбрачи весенень. Шумбрачи. Малавгали од иесь ды эрьвась эйстэнек арси, мезе каземс малавиксэнзэ туртов. Сехте вадря казнесь се, конась теезь эсеть кедьсэ, сон вансты кедень ды седеень лембе. Секс течи минь карматано тееме од иень налкшке, ловпакшине. Софья, мезе миненек карми эрявомо? Миненек карми эрявомо суре, пов, салмукст. Васонь пеельть, педявтома пель аламошка, пештямо пель, карми эрявомо истя жо сювозь пе чова палкине, конань минек икеле пеле вартынек сэнь тюссо, молезэ эйзюро ёнов, ды керинек эрявикс покшолмасо. Ды васняяк миненек нама карми эрявомо коцт. Минь саинек кавто тюсонь. Ашо. Ашо. Ды сэнь. Ды валдо сэнь. Вишкинесь карми кемгавксово сантиметрат диаметрасо, покшось комськавтово сантиметрат. Теде башка миненек карми эрявомо теемс ловпакшинентень оршамопель. Кодамо оршамопеленек карми, Софья? Кирга сюлмамка ды пряс путомка. Кирга сюлмамканок карми покшолмазо истямо: трокс кавксо сантиметрат, келес ниленьгемень кото. Пряс путомкась кеветее сантиметрат трокс ды комсьсисемге келес. Ней ушодтано ловпакшинесь теемензэ. Васняяк миненек эряви таргамс суре неть вана коцтнэнь чирева. Чирестэнть кадтано апокш таркине, косояк пель сантиметра. Вана минек лиссь истямо апокш кескавнень кондямо. Мезе минь сонзэ марто тейтяно, Софья? Минь пештинек сонзэ пештема пельде. Инескеть тон пештик, зярс вант ансяк не суретнень элить менстя. Мон те шкане стаса омбоценть. Теньсэ кирдть. Истя жо чирестэнть кадтано аламошка таркине. Вана минек омбоце кескавненекак анок. Софья сонзэ таго эцесы. А мон зярс неть суретнень таргасынь седе кеместэ. Сюлмасынь, бути маряви тенк аламо пештема пелесь, бути сон лиссь чевте, путтано таго зярояк. Эцесынек истя, улезэ сон седе калгодо. Ней усксынек суретнень седе кеместэ ды сюлмасынек сынст. Софья, тон зярс анокстык омбоце пелькскенть, те пельксэнтень миненек стама апокш пол. Те эряви сень кисэ, налкшкесь аштезэ седе кеместэ, илязо пра. Минь сонзэ стасынек алов. Эряви теемс тень састынестэ, а пупавомга. Анок, Софья? Аламошка доскить суретнень седе кеместэ. Повонть менстинек, аламошка дусксынек, сюлмасынек. Ней минек лиссть вана истят кавто пелькскеть. Вейкесь эйстэст карми пря, а омбоцесь рунго. Вана ашось те прине карми, омбоцесь рунгине. Ней миненек сынст стамат вейс. Зярс авамсты минь мазылгавтсынек прясо оршамканть ды кирга сюлмамканть керчевкссэ. Бути меленк, мазылгавтынк сынст викшневкссэ, човалясо, истя ловпакшинесь лиси седеяк мазыекс. Пряс путомканть Софья мазылгавтызе вана керсевкссэ. Ней мон карман сонзэ стамо. Минек ловпакшиненть прянзо коряс. Онкстасынек, зярошка сон лиси. Вана кадтано аламошка мендявксос. Аламошка ды витнесынек, пондакшкавтсынек. Ней сюлмасынек кирьгас сюлмамканть. Лиять ловпакшинестень стамс сельметь ды пядявтомс судонзо. Минек ловпакшиненек анок ванодо, кодамо сон лиссь. Бути мелень, теинк те ловпакшиненть седе вишкинестэ. Невтик, Софья. Сестэ сон карми ладямо од иень кузонь мазылгавтома пелекс. Бути меленк, теинк седе покшсто. Вана мерсынек, кодамо минь тейнинек ловпакшине ютазь иестэ. Мазылгавтынк сонзэ лов тештинесэ, баягинесэ, викшневкссэ, човалясо. Сестэ сон ули седеяк мазый. Кемдяно, истямо казнесь туи весень мельс. Арсетяно тенк шумбрасто вастомс од иенть, кадык сон ули валдо ды маней. Шумбрачи тенк ды вечкема. Кадык од иесь сы паро марто. Кадык сон ули кеняркссо артозь. Кадык сон канды од вастовомат. Лезэв од тевть ды сэрейстэ касома. Вечкемань ёжо, валдо уцяска. Весе берянесь ютазо вакска. Уледе шумбрат, превейть ды виевть. Вастодо ламо-ламо од иеть! Кельгам финал-уграт, седи вакстынь вахтазам тень, од кизэть марта, эрядо ламняс, улядо шумбранят, кельгадо кевкень, якадо кевкень пель. Сашанда да Мордовияв монь ширезэм, монь улить пачань сурань. Варчсась од кизэть марта. Арка хибири. Манинси вадавланыртам. Нинси куды нит ламарным. Иледа, очкиды илепта, куда мазрады я таняпта, сававны илепта, манилдерем ядарна. Сава, хартна мазрагова, пыр ап сававны илигула. Став щелемщань чола малатияннес локтан выльвоен да рыштвоен. Та его искожна лысмиянлы уна буртор, но век же выльвоен ми витчищам мой оломыс нышта налое бурджик. Ми ставен ытув кутамы уджавны медым буден вермыс вичны да сывмедны ащис чужан кыв да культура. Ми ытыв кутам уджавны мед югялыс миян коми кывным да коми муным. Чи оставенли дёнь виджалун, шуд да выль вермамяс, выль воин тианес донаясый. Новый год для детей – это пора сказок и чудес. Для талантливых, одаренных детей и подростков каждый год в республике Марий Эл проводится республиканский новогодний праздник Уий. Обо всем подробно в сюжете Людмилы Федоровой из Йошкар-Олы. Уий эн вучымо, эн юзо да пӧлеклан поян пайрем. Республикысе марий тӱвыра рӱдер кажне ийын йоча-влаклан Уий пайремым эртара. Тышке Йошкар-Оласе, тыгак районласе школла гыч эн уста тунемше-влак толыт. Рӱдерын пашаеҥже-влак нунылан оҥай программым ямдылат. Йоча-влакым марий йомакласе герой-шамыч вашлийыт, модыктат, мурыктат, куштыктат, тӱрлӧ таҥасымашым эртарат. Йӱштӧ кугыза ден Ломӱдыр тунемше-влакын шинчымашыштым тергат да шере пӧлекым кучыктат. Уий! Могай ямлын шокта тиде мут! Ме чыланат у ошкыллан ямде улмынам шижына. Тидымат палаш оҥай, мо ден йоча-влаклан тошто ий шарналт кодын да мом нуно у ий деч вучат. Тиде ий мам шарналтын кодын, кузе мый веселактен модынам. Мый тондеш вучем, кунам малем тудо сай тунемаш полша. Мый таче сӱан вате костюмым чиенам. Тиде ий мый шуко конкурслаште лийнам. Ямде лий ден кылым кученам. Тазалыкым йӱштӧ кугыза дечын йодам. Авам шуко илыже, шке шуко илаш, сайын тунемаш. Мый тиде ёлкышто первый гана толынам. Мыланем пеш тыште келша. Мый тиде Иде, мый тиде ийыште вучем, чтоб чылан таза лийышт, чтоб чылан утым сай лийже. Коча ден ковам саламлем тиде у ий дене. Палемдыман, пайрем вашеш организатор-влак тыгак икмыняр конкурсым увертарат. Мутлан, «У ий марий костюм», «У ий марий модыш» да «У ий открытке». Сеҥыше-влакым У ий пайремыште палемдат. 2019-ше ий марий календарь почеш шоҥшо ий лиеш. Вучыдымо ошкыл, кыртмен пижмаш, пеҥгыдын йодмаш, ончыкылыкым ужмаш — теве тудо мо дене ойыртемалташ тӱҥалеш. У ий дене, у пиал дене! Уло кымылын марий калык лӹм доно тӓмдӓм шошаш у и доно саламлем. И икжӓк иктӹ лошты кӹлӹм мон мошташ, ешӹштӹ пурлык лижӹ. Цилӓ мам тумаен лыктында, тӓмдӓн пӓшӓдӓ ашныжы и у иштӹ кого лӓктӹш лижӹ. Пача олен, ятил манчи финно-угорский яныг семьяв, янтли яном лильпи йохтне тальют. Танхерумла умные накан бус йомасы воллегет, торум йот, потер йот, пускат пуславу. Кельгама ялгат, вечкивец, оят, от гиза, одие, марта. Шумбраши, шумбрачи, салыкси, течеванды и фалу. Кат кинте, янанте, от гизаста улихти видят, ляпат и ярмакуфт. Пичидимада, серядимаваста, откуда сяда коржане, а кенердимаваста сяда ламани. Уледа фалу шумбрат. Сымын дорща ытамыткыт уджалымын мивермам воедны унавевшимя асланым олымын. Мекы семедым и выльво сие сидже ваисмиян кучомковершимязда. Меттиян ставы сартми соломанад. Медым гыгыр волисне нюмяс тиян челядлан, рыдлужлан, мед волис зумыт пельпом тиян йортяслан. Сав бурса шудлун, джонь виджалун, медтиян волис выль воун. Финно-угорские народы, наши языки отличаются друг от друга. Но в наших передачах мы говорим на одном языке. Языке любви и преданности своей земле, уважения к своим предкам, народу. Желаю жить, любить и улыбаться, и в своих силах ничуть не сомневаться. Пусть каждый день согреет ваши души теплом, и мечты сбываются. Видеоколян, до свидания. Лызысты свылакище, и мекага можад, Татыгменам щелым вище, Татыглумны свечканма, Кодылы кыджаменам колы, Мы кололы шонтызмет, Мы счастливешка олым, Оска бытя шондыпет. Юрщик гучка кышкаш бырга, Либо варыш вачка сбор, Щелы мне быдика ыргас, Менай мича шудамор, Кодылы кыджа меным колым, Мы колола шондызмет, Мы счастливешка олым, Оска бытя шондыпет. Дорогие наши телезрители, радиослушатели, ну и, конечно же, весь коллектив ГТРК «Мордовия». Позвольте мне поздравить вас с наступающим 2018 годом. Принято подводить итоги. Итоги у нас хорошие. Мы здоровы, слава Богу. Мы работаем. У нас есть работа, что замечательно. У нас очень много прекрасных перемен. И мне очень хочется, чтобы у каждого из вас было и крепкое здоровье, и хорошие перемены, и работа, и настроение, и добрые дела. Пусть те, кто поссорились, помирятся, Пусть те, кто не виделись долго, увидятся. Пусть в каждом доме царит любовь, взаимопонимание. И, конечно же, чтобы у вас все исполнилось и сбылось. Я скажу, наверное, очень простыми, но такими словами, которые нравятся лично мне. Я адресую их вам. Между другими важными искусствами. Пусть придет, когда совсем не ждешь. Важное искусство – жить, как чувствуешь, чувствуя всем сердцем, что живешь. Любви, добра и до встречи в новом 2018 году. Редакциянок пельде ёвтан од ие марто поздоровт. Арсян кеме шумбрачи, кенярксов ёжо ды паро тевть. Кадык од иестэ топавтовить весе меленк ды арсеманк. Уледе шумбрат ды уцяскавт. Од ие марто!